Kerella keeshshitini Arraadda Sidaamu Miidiyi Neetworke harunsaano Sidaamu Miidiyi Neetworkenni koroonu vayrese lainohunni addi addi mashalaqqe wosina koyisateno hattono babbaxxewo garinni iillinshanni keeshshinoommo. Yawu vayrese xaano taraawase sufase dagurtino qoqqowinkera hattono baxxewo garinni vayresete finco hala'litannaati la'nanni hee'noommo. Tenne hajora xaano wosina koyinse ki'ne ledo keeshshineemmohaati ikkahu qoqqowinke deerri vayrese taraawo noo harinsho lainohunni gargarate assinanni hee'noonni hajubba aana kayinse hasaambeemmo yaate. Haammata yanna ninke ledo daye sayisaahu koroonu ledo amadamino mashalaqqe keeshshihu Dokter Maatte Mangashihu Sidaamu qoqqowi dagoomu fayyimma instituute daayirekitere jeneraaleeti. Isi ledo babbaxxinore kayinse keeshshineemmona. Miteekke koroonu vayrese ledo amadaminohunni mite mite kiirote taje kayinse ka''ate geeshshira anfummote gede kalqete deerri xaa geeshsha xibbenna lemiina lee miiliyoone ali qansooti tenne vayresenni amadamate kaayyo xaaddino. Ko manni giddo 2 miiliyoone 2 xibbi ali manni lubbonsa agewo gede taje kultawo. Itophiya hinge dangummo ikkiro 154,000 manni tenne vayrese amadamino, 2,002 xibbi ali manni reyino gede la'neemmo. Sidaamu qoqqowiwa dangeemmo woyte ati kayisatto hattee kiirote ledo amadaminohana kayinsayi ha'noonni xa vayrese konni gari suffayi hadhawona gobbankera noohu vayresete taraawo suudi Sidaamu gari noohu maa leellishawo yaanno? Koroonu vayrese xa kalqete la'nummoro dironna 3 agani geeshshaati kiirsiissaahuna. Konne dirunna 3 agani giddo taraawose xaano duuriteo taraawose lophiteo yinanni gobba giddo no suffaala no. Roorenka xa tenne 2 lamala kawa la'nummoro Awuroppu gobbara xinxisso lowo geeshsha hala'litaa noota lowo mannoota lowo qansootansa lobbitaa nootaati noo mashalaqqe leellishahu. Tenne aana duucha korkaata kayisa dandiinanni. Albaanni cuffeore fana mittu garinni xaa yannara kalqete deerri kittiwaate uyinanni hee'noonni. Konne kittiwaate adha giwate uurrisate kainohunni wole gobbuwara tenne kittiwaate afidhu deerrinni qansoota iillishate wo'naaltu woyte Awuroppu kayinni mereerse kae amada keeshshiishateno dhibbu taraawaa gedenna xisso gargadhate wolqa ajjaa gede ikkatenni kuri kuri korkaata xisso hala'lite leelta gobbate deerrino wona kainte gede lowo mannaati amadaminohu. Amadaminohu giddono 2,002 xibbe ale gaa mannaati tewo geeshsha tenne xisso kainohunni lubbonsa hooginohu. Ninke qooxeessirano dangummoro berono tuqu xaadooshshira xawinsoommohano ikkiro bero calla amadamino manni 49 manna ikkaano. Kuni 49 manni amadamate kaayyo ledo la'nummoro sajjina lee bixxille settete geeshsha gamba yaa sajjina lamala widira yaano 100 manna buunxiro 32 manni amadamino yaate gede ikkeeti laamaahu. Xaphoomu xaa geya la'neemmo woyte 99 kume ikka mannaati buuxo assinehu. Konni giddonni 9,800 manna ikkahuuti amadaminohuna. Xaphi assine la'neemmo woyte amadamate kaayyo honse bixxile lee anga xibbuu ikkita. Kunino 90 manni xibbuu buunxeehunni xaa geya xaphoomu amadaminota leellisha. Barru barrunni noore kayinni konne lemina sase lemina shoolu barri kawa noore kayinseemmoha ikkiro amadamate kaayyo shoyilloo anga xibbuu ikkita yaate. Xaphoomu wona taaga duucha manna dagoomu giddono malaatta nookkiha ha'ne buuxa assinanni keeshshinoonni daafira amadamate kaayyo 10 woffi yiteyo woyi ajjiwano ikkiro xaa yannara kayinni buuxa assinanni hee'noonni xissamino mannano fayyimmate uurrinsha dayinoha ikkino daafira amadamate kaayyo no dagoomu giddo daanno mannino amadaminohuno macciishshinannihuno la'niha ikkiro 42 anga ikkawo xibbuuna. Kuni yaa 42 manni xibbu giddo buuxa assinohu amadama yaa yinanni woyte lowo geya waajjishaho, lowo geya masisaho, huluullisahono dakkoye callaati. Mito woyte fayyimmate ogeeyye garinnino anfayihu kalqeteno anfayihu buuxo assinanni woyte umosi koye konne akeeka haa'nanni woyte woyi naamuna haa'nanni woyte xa lawishshaho sanote widoonni qolle haa'nanni akeekinna koye kokkete haa'nanni akeeki noona. Konne sanote haa'nanni akeeki roore yanna amadama leellishate kaayyo lamalayina sase angaati xibbu yaanno kalqete deerrinnina. Amadame hee'reenna hakkiicho haaratenna haa'noyi gumi leellishate ledo amadisiisame aja dandaanno yaate. Amadame hee're mannu buuxo ikke ikkikki gatara dandaannote. Hattino heedheennaati konne manna amadaminoha umosi banda hee'noyi 42 anga yineemmo woyte xibbuu xa tenne sai konne mittu agani giddo nooha la'neemmo woyteno. Xa buuxo assinanni rooru manni malaatta afi'rinohu xissote amadamewoti injo noota leellisha. Wona yuummonte gede haa'neemmo woyte haa'neemmo basenna haa'neemmo akeeki lifinxe gumaho umise qeecha afidhino daafira lowo manni malaatta afi'rinohu amadaminoho yine ka'ne gumulliro tini sayinsete garinni halaale ikkiteeti adhantahu yinannita kawaa qolle kayisateeti. Gobbate deerri xa nooreno la'nummoro amadamate ledo amadisiinse xaa geeshsha noohu gobbate deerri sette bixxille sase ikka yaate. Xaphoomu xa buunxoyi manna xaa geeshsha nooha la'nummorona amadamate kaayyo woy amadamate injo la'nummoro kunino xaa geeshsha buuxo assinoyihu lame bixxille sase miiliyoone geeshshaatilla gobbankera. Lame bixxille sase yineemmo woyte gobbate 10 miiliyoone ale ikkawo yineeti Itophiyu manni hendayihu. Lame bixxille sase miiliyoone calla assinoyi buuxo yinayi woyte shiima mannalla assinoommo yineemmotaati. Lowo manna assine iillinoommoro lowore afa dandiineemmo kaayyo noota mittu gari leellisha. Kayinni mittu gari tini base baalate haa'noyi akeekanna buuxo ikkiteyo daafira baalawa amadameo manni leellano daafira mittu garinni buunxeyo umisinni amadama wona kayisummonte gede gumaho kuni haa'nayi akeeki lifinxe umise umise leellishate gattono mite gattaati noo daafira lowo manni amadamino yine ka'ne kayinsiro danchaho. Gobbate deerrino xibbu kuni baalante base iilleyo yine adhiniro danchaho taraawiyo yine. Xa muli kawa noota amadamate kaayyono la'nummoro lemoo bixxille onteeti marte leeltawo xa wona Sidaamu deerrinni shoyilloo yeemmonte gede gobbate deerrino lemoo marteeti leellitawo yaate. Qoqqowu qoqqowuno la'nummoro Amaaru qoqqowo la'nummoro xa mito lemina shoolu barri geeshsha lemina sasu barri kawa nooha la'nummorono lemoo bixxille mite settete geeshsha ikkawo. Kuri Dirredaawu quchuma la'nummoro lemina settete widira harawo. Oromo la'nummoro Oromote qoqqowo la'nummoro sajjo anga xibbu ikkaana kuriu baalunku lexxa dayinota leellishawo yaate. Amaaru qoqqowono la'nummoro hattooti. Konne ninke ledo aane noo qoqqowo Akkala qoqqowo woy Debuubi qoqqowono la'nummoro amadamate kaayyo xaa yannara tonne tonaa ontete widira higga leeltaana kuri baalunku bire amadamate kaayyo woffite keeshshite baala gotti assa kuni leellishawo wolu gari dagoomu daanno manna ikkeyo daafira amadameo manni lexxa noota leellishawo. Ninke qoqqowo kayinni tittire la'nummoha ikkiro mittu garinni xa tuqu xaadooshshirano gobbate miidiyanano duuchu gede sokko sa'nannanna amadamate kaayyo ledo amadisiinse ninkeho luphi yino yinayita kayinsanna macciishshineemmona mittu gari garaho mittu gari digaraho. Ninkewa buuxo assinoommo manninni meu amadamino yinayitalla kiiro kiirote gari ikkikki amadamate kaayyooti leellishaa noohu ikki luphi yino manni amadamewota leellishaa ikkina amadameo barru barru amadameo manni kiiro la'nummoro Addis Ababu ninkeha tonne tonaa mitte angaati rooraawo yaate. Aja ajeenna xa Addis Ababuha lemina lee barri giddo nooha kayinse la'nummoro mitto kumenna sase xibbe ale geyo manni barru barru amadamaano yaate. Mittu kuminna sasu xibbi ninkewa kayinni xibbenna sajjo nafa amadame egennino barri buunxehu giddo dino yaate. Mittu garinnino tini buuxanke garino ikkita noonke wolqa ledono amadisiisante ikkitaana hakku garaati. Layinkiha ayewi haa'nayi hee'noyi konne akeeka yinayiti no mittu gari la'antaate fayyimate uurrinsha haa'nayi ikkirona wona hendoyeho yaate. Kuni kuni manni amadama dandaanno yine hendoye yaatilla ge haa'nayi hee'noyi ikkinnina sammine amadamewokkiha woy malaatu nookkiha dagoomu giddo ha'ne hanse haa'nayi hee'noyikki daafira agarroyireeti ikkara dandaanno yinayi. Wole qoqqowo xa lawishshaho Oromiyu qoqqowono adhinummoro barru kiiro amadama manna la'nummoro ninkehunni roore roore leellawo barru kiirote yaate. Togo yeemmo woyte haa'noyi manni buuxo assinoyi manni amadamino persente la'niro kayinni ninke qoqqowo alee hige leellawo. Mannu kiiro kayi la'nummoro Oromiyu qoqqowino hakku gari leellawo. Amaaruno Debuubi qoqqowino Dirredaawuno konni gariiti leellawo. Xaa yannara amadamewonna goxaa manni quuxxote giddora reyaanno la'nummorono Addis Ababa xa gonxayiwa hoonge ka'ne hospitaale qaru giddo nootaati macciishshineemmohu. Macciishsha calla ikkikki oksijine hooggeennano oksijine base basete hasidha kawi Hawaasi ni dagge hogowate geeshsha assinayirino hospitaale basho oksijine laashshitaati hattino laashshitaa gede xaa yannara fayyimate ministereno hakku gari kaa'lonna xiiwo assitaa noo gedeerino. Oromiyano la'nummoro Jimmu quchumano la'nummoro xaa geeshsha qaru giddo noota Dirredaawano la'nummoro Dirredaawuno hatto quuxxote manni giddora eahu kaa'lo hasiraahu maashinete foolaate hasiraahu irkote hasiraahu lowo geeshsha lexxeyotaati leellishaahuna. Ninke garino la'nummoro xaa yannara amadama manni lexxi geeshsha roorenkanni kuni amadameo manni anfaa hee'noommono malaate leellishe xissame quuxxe woy fayyimate owaante dayenna ikkeyo daafira Lowo manni amadama no, lowo manna buunxanni hee'noonni. Amadaminohuno rooru xissaminoho. Xissama calla ikkikki fayyimmate irko, fayyimmate owaante xagisate irko hasiraaho. Kuni hasiraa woyte wonate maashinete ledono duuchuri ledono noore gedena kayinseemmo daafira xisso lowo geeshsha hala'litinota leellishawo. Konne roore xa Hawaasi quchumira buuxo lowota ikkitino daafira Hawaasi quchumira calla nooha lawara dandaanno ikkinnina wolewano xa lawishsha kayisa dandiinayina Cirrete sajjoo manni dayino, mito 4 barra ikka sajjuu manni akeeki dayino. Konne sajjuu dayinohunni 13 manni amadamino yaate. Kuni wolu gari la'neemmo woyte 43 anga xibbunni amadaminoта leellisha. Qoqqowo noohu average woyim noo mereerimu gumi ledo taalaho yaatena mittu gari haa'noyihu baalanka positive ikkate wona haa'nayihu konni akeeku lifinxe ledo la'amaahu agaramino gede hee'reenna kageyi manni amadamaate xisso baalawa no yinayita Irgaalamete hospitaale dayinohuno Konsu naamuni noo giddo 9 manni amadaminoha ikkeeti leellinohu. Kunino yaw ontaa ale anga leellishaana baalawa xisso no xaano Sidaama Hawaasi quchumira roore yanna mannu quuxxi yinohunna fayyimmate owaante adhate baqqeenyu noo daafira rahe mare adhaa daafiraati. Wolu gari Sidaamu giddono xa reyo duucha base basete no dunkaanu baalawa kayisame nooha la'nanni reyo hakkuu gari leellitanna la'nanni duuchawa marra hee'noonni. Kayinni mayira reyi hiitto ikke reyi yinayita mannu woy tayfoodete woy gansho wolere yaanni babbaxxino korkaataanna ikkinnina xisso baalankawa hala'lite baalawa amaddanno baalawa shitanno yinayiti tenneeti Sidaamu garino gobbate deerrino nooti kaa dandiitanno. Danchaho, lowo geeshsha laashshite kayisootto qoqqowinke giddo noo vayiresete millimmo taraawo lainohunna miteekke bandoonni bando yeemmo woyte mannu mitto qooxeessa lawara dandaanno, mitte base lawara dandaanno. Tini vayiresete malaati leellanno mannina ki'ne huluullantine haadhinanni manni wiinni xaa geeshsha babbaxxino qachinni woy babbaxxino qooxeessinni amadamate kaayyo hala'lite dagganni noona mereershuwana vayiresete taraawo fincara fincamara hiikkii hiikkii haa'noyi xaa geeshsha vayiresete taraawo qacha qarqarubbanni kayinso? Danchaho, xaa yannara akeeka haa'nayihu wona yuummonte gede fayyimmate uurrinshara mannu owaantete daannohunniiti haa'nayi hee'noommo yineemmota kayinsoommo. Konne haa'neemmo woyteno fayyimmate uurrinshaati konne haadhaahu yaate. Baxxiteyo wole akeeka haadhaa gaamo dinona dhiwamiwa hospitaallate loosa ogeeyyeeti tenne haadhaahu. Haadhaa woyte roore yannara haadhaa kaajjite leeltanoti koye Hawaasa noo hospitaalla mootimmate ikkito mootimmaweelo fayyimmate uurrinshuwaati tenne assite haadhaa nooti. Tenne haadhaa woyte wona kayisummonte gede dancha gede haadhaa suffiyote yine kayisa dandiineemmoti Hawaasi riferaal hospitaaleeti yaate. Adaare hospitaale hakki aantawo Tuulate hospitaale no, Yaaneeti mereershi no, Abeemi yinayi umi dirimi hospitaale no, Solomooni specialized maayikelawe mereershi no. Kunino sae sae togoo haara Kibiruno hattoonni haa'nayi no, Aleya Alaatiyoonuno togoonni naamuna gamba taare no roore yannarana kuriiti xa roorenkanni naamuna haadhe sokkeenna anfa hee'noonni. Hakkii saeennano katamu giddo woyim quchumu Hawaasi quchumi giddo mannu xisso afiriha ikkiro hospitaale harikkinni mitto bayicho mare naamuna aa dandaanno gede uurrinsoyi mereershi no. Konni mereershirano Hawaasa sarvilaansete mereersha yineenna noona konnirano mannu mare aja ajenna barrunni ontaanni lamu xibbi manni geeshsha mare hakkiicho malaatta leellishona xissame ikko hasiraahu kayi hospitaale marikkinni hakka hige mare aa dandaanno mereershi noona konni roore gamba assinanna kuni gamba yaanno. Togo yeemmo woyte kayinni wona Hawaasi University Referral Hospitaale no ikko Adaare Hospitaale no Tuulate Hospitaale no wole wona mootimmaweelo uurrinshano kayinseemmore ikkiro mannu Hawaasi quchumi calla dikke owaante adhaawo yaate. Arbagoonu daara dandaanno, Rooreessu daara dandaanno, Bansinni daara dandaanno, Oromiyunni Arsinageellete daara dandaanno, kawa Akkalu qoqqowi woy Wodiidi qoqqowinni Wolayittate daara dandaanno, Kambaatu Hadiyyate daanno, Gede'ote daanno yaate. Kunni baalu dayinohunniiti haa'nate kaayyo noohu. Koye Sidaamu callu manni woy qoqqowi giddo dayinoha dikkino. Roorenka xa konne Hawaasi University Referral Hospitaale jawu manni Sidaamu horonsira hoodete Oromo mannati Oromote qoqqowi dayino mannaati horonsiraahuna. Konne buuxa assinanni woyte kawii baalu dayinooti buuxa assineenna amadamino. Ninke ledo xawinseemmo xawishsha uyineemmo woyteno tenne ninke qoqqowi giddo daye buuxo ikkino manna mitteenniiti akeeka haa'ne xawishsha assineemmo woyteno mittee gari konni gariiti xawinseemmona wona yuummo gede Koyella buuxo assino ikkinnina mannu babbaxxeewi dayinoha ikkara dandaanno. Babbaxxeewo qoqqowino babbaxxeewo woradino dayinoha ikkara dandaanno yinayita mittu gari kayisateeti. Hakkuno hatto ikkara dandiino mannu owaante hasire woyyoowi hee'riro owaante shiimare wolewi woyyoowi hee'riro hakkira daanno yaate. Hatto hospitaalano hakku garinni huluullantohanna xisso tini heedhara dandiitaa yituha konne akeeka haadhaa gedeeri noona togooreeti leellaahu. Konni kaeenna wona kayisummonte gede xa xibbu Hawaasa calla no woy xibbu Oromiyaa calla no koroonu xisso woy Dabubira calla no woy Bansa no woy Arooressa yine dikayinse. Mayira hakki annu annunku woradinni dayino kowiicho laamaano daafira amadamewo leellaano daafira xisso baalunkuwi daggiyote Sidaamu deerrinni Hawaasa buuxo ikka mittu gari agarante heedheennanni baalunku woradi dayino mannaati tennera buuxo assiraanohu xisso kaajjiteennanna malaatta hakku leddeenna yineemmotaati amada hasiissaahuna mittu garinni mannu Hawaasi callu amadamewo gede asse la"atino yaw digaraho yinayita kawaa qole mashalaqqete gede kayisateeti wona mannu baalunku dayino kiiroteno duuchare kayisa dandiinayiri no yaa ninkewa mashalaqqe taje noo daafirano hakku gariiti. Hakkii saeenano wole hospitaallanno sa'e sa'e akeeka sokkaana akeeka sokkaa woyte xissamewo manna affaa woyte wona yuummonte gede xa lawishshaho tenne lamalate giddo Irgaalametenni togo quuxxote giddora eeo manni no. Konne quuxxote eeo mannira haa'nanni hakkura kikkisama no yine haa'ne honsu manni giddo 9 manni amadamewo. Hakku giddo mitte ama fooliishshidho tenne xisso kaehunni yaate tenne korkaati kaehunnina hattooti Irgaalameteno amadamewo manni hatto ikke amadamewo amadama calla ikkikki reyino yineemmota yaa kayinsa hee'noommo manna afeyote yaate tinina tenneeti. Cirreteno wona kayisoommo xaa yannara tiyo gumu illa yine hendeemmo wondo genneteteno dayino naamuna hakkiino amadamaahu leellaata yawo tini afanteyotella yaate agarrayireeti yinayitaati. Woradda baalanteno xisso no yineemmota kayisa dandiinanni. Xa mito woyte koye togoo huluullo gamba assitawo mereershino baatooshshiweello silkena tenne baatooshshiweello silkera daanno mashalaqqenna macciishshinayiri heeriro togoore leellishaareeti. Xa lawishshaho Baleela Lokka Abbaayya Bansao kayisa dandiinanni tenne lamala giddo duucha bilbilu bilbilamaana tenne la'neemmo woyte malaatta tenne Covid labbaati duucha malaatta heedheenna mannu mine goxewohuno noo gede macciishshinanni. Owaante mareenna tayfoodete yineenna hakkii tenne buuxo assinanni woyte koroonu woy Covid ikkinota leellishaari noona xaphi assate geeshsha baalankawa noo xisso yinayita kayisate ikkina mittu gari Hawaasa calla no yee la"a digaraho yinayita tenne amande. Dancha miteekke xaa yannara buuxote deerri'ne maa lawawo? Barru mageeshshi manna buuxate xukino? Aantete miteekke tenne halashshate woy kiiro ledate hendoyiri no? Tini dancha xa'mooti no yee deemo mittu ragino mannu lowo geeshsha huluullamawo. Buuxo yaa amadamewo manna bande owaante afira owaante afira gede anfoyi hee'rirono wolu manni ledo kikkisamakki gede kaa'lote irkisate coyeeti ikkaahu. Buuxo yaa kayinni ati woy ani woy wolu manni amadamaata hooltaata dikkitewo yinayita seekkine kayisate kayi anfoyihu woleho sayisaakki gede assateeti. Mittu gari dhibbu dagoomu giddo fincamewo yinanniiti kayinsayi hee'noommona dagoomu giddo fincamewo yineemmo woyte buuxote konne gargara didandiineemmo. Mannu annu gargadhiro callaati umosino woleno gargadha dandaanno yinayita amandayi gedeeti. Hakku gobbaanni xaa yannara buuxo assinanni hee'noommo qoqqowinke deerrira 270 disa'awo barru assineemmo batiraa batiriro yaate. Hakku worooti assa dandiineemmo xa noonke injonna kaayyonni. Aja ajeenna kayinni assineemmohu 60 aleeti yaate barrunni 60 270 mereerooti xa assinanni leellineemmohu. Konni korkaata ikkeyonkehu noonke wolqanna injo ledo amadisiiseneeti. Albaanno kayinsaa keeshshinummonte gede uminke maashine tenne koroonu xisso buuxo assitaati dinonke qoqqowu deerrinni Sidaamu deerrinni yaate. Tennera kaa'lo assiteyonketi Hawaasi Yuniversiteeti. Hawaasi Yuniversitera wole xiinxallora daggewo maashine nootaati tenne buuxo assitaa gede assine ka'ne kawira qolle Hawaasi Yuniversite fajjiteenna insa konniiti tenne horonsi'naa keeshshinoommoti. Tini horonsi'naa keeshshinoommo maashine xa 3 lamala maraa noona loosu gobbaanniiti fulteyo yaate. Loosu gobbaanni fulte yineemmo woyte bire tenne maashine uuni waro konni dirinni konni barrinni looso uurrisaa yine ka'ne hakku garinni teknoloojete gari cunfe uunoyte yaate. Hakku barrise dayiro hakki sa'e diloossaa yaate hakku garina gobbate deerrino tira didandiinayte. Taaga loosi manni hatto asseeti woreehu hakku gedensaanni agelgiloote utaakki gede assineeti raayinohu qola didandiinayte. Keeshshiteyote yaate maashine basho wolere loossaa keeshshiteyote. Hakku garinni tenne agelgilootira woy tenne owaantera qolle horonsi'nanni keeshshinoonni. Hatti ba'u gedensaanni wole balaxe tenne koronu xisso buunxanni woyte woyim la'nanni woyte aante aantete la'na ha'nanni loossa no yaate. Pirosese serial pirosese yineenna noona. Tenne pirosese giddo lame hatte maashinewa martukki balaxante ikkitaari no. Tenne ikkitaata wole maashinnanninna wole ogeeyyete laooshshinni assinayiri no. Hakkoye assinihu gedensaanni mule noo qoqqowira noo maashinna horonsi'neeti tenne vayrese noo dino yinayita goofimarchu loosu harinsho gudisiisi'nayihuna tennera kuni akkalu qoqqowi woyim debuubi qoqqowira noo laaboraatoore tenne kaa'litannankeeti assinanni hee'noommo. Albaanni la'ininte gedeno ninkeno babbaxxewo gari xawinsanni keeshshinoommo. Barrunni 900 ale ikka geeshshi akeeka buunxaa keeshshinoommo. Tini maashine wona anganke nooti loosu gobbaa fultu gedensaanni kayinni hakkuri mannirano xa lawishshaho sooddoteno hattoo maashine nooti hatto ikkite loosu gobbaa fulteenna insano horonsidhaa sooddo kawa halaabu kawa kuri baalunku daye kowiichora yaanno ikkado aante aantete taru taru mimmitu ledo gamba yine loonseemmo daafira insano loosidhana ninkeno loosidhana mitte halamme raayineemmo daafira wona yeemmohu hakkuu ginni gaddamama dandiino hakkuraati buuxonke ajjehu yinayita kayisateeti. Mayra tenne maashine tiyo hirre ka'ne abbine togo assa dandiineemmo yinayikki gede maashine gobbate giddo diheedhaate. Hakki saena kalqete deerrino lowo geeshsha hasantaate lowo woxeno xa'mitaate. Kawa gobbate giddora hodhise abba umise lowore lowore xa'mitaatena konni deerrinni albaanni yaa xa'minammo qoqqowo ikkinummo woyteno tini hasiissanketa yinaa keeshshinoommo. Danchu duduwi kayi angankera daye eokku xaa yannara lame maashine gobbate fayyimmate ministere uteennanke xaa yannara xa tiyo tiyo soodo macciishshinanni hee'noommo. Addis Ababa dagge iillitinotaati wodebete Jibuutinni daggaa saaminte giddo dagge mitte hospitaaleranna riferaalete ledante kayisantu gedensaanni owaante uyitaa ikka albira kayinni kuri lamunku heeranke woyte halashshine ka'ne buuxa assa dandiineemmo injo albira noota tenne kayisateeti. Kayi tiyo tiyora xa anganke daggino eokki daafira wona yinummo garinni calla sunfeemmo yineemmota kayisateeti. Mittu garinni kayinni xaano buuxa assinanni hee'noommo. Dhiwame kae malaatta leellishawo mannira irko assinanni gede ikkinina dagoomuwiinni sammine ka'ne kikkisamewo yine ka'ne akeeka haa'ne buuxa assinannikkita gobbate deerrino konneeti yaate sumuu yine loonsanni hee'noonni baalankawa yinayita kayisateeti. Mittu garinni gobbara gara ikkiro konne naamuna gadadu gede hasiisaa ikkino daafira mittu garinni insara buuxa assinanni. Layinki garinni kowiicho lawishshaho gamba yine godo'le heedhaa babbaxxinoti lekkate kaase godo'le, angate kaase godo'le hattoori heeraa. Togoorira mannu kikkisame dhibba mimmituwa sayisaakki gede konni mannirano sa'ne sa'ne buuxa assinayiri heeraa. Mittu garinni ninkewa calla ikkikkinni koye international clinical laboratory yinayiti noona tini gobbate deerrinni naamuna haadhe buuxa assitaa gede fajjo uyinoyise. Fajjo uyinoyennase Hawaasi widoonnino togoo naamuna haadhe Addis Ababa sokke Addis Ababa buuxa assineenna abbite guma hattono qoltaa loossaari noona. Qaru coyi kuni amadamino manna bande owaante afiraa owaante mine keeshshaa gede assate ha'nanni harinshooti. Albira kayinni kiirono konni garinni taaltara dandiitaa yineemmo ammano noota ikkiteyoota kayisate. Danchaho halashshine kayinse hee'noommo batinyirena korkaata kayinsoonni lawishshu gedera tenne koronu vayrese taraawo ledo amadaminohunni babbaxxewo manni babbaxxewo korkaatubba kayisara dandaanno. Alba kae wiinamu lallawino ikkara dandaannona ki'ne uurrinsha gede baddine woy tenne vayresete fincora fincamara qara gede korkaataho yitine bandoyiri isi bandayiri maati? Dancha xa'mooti na yannate xa'mooti yee adheemmo tenne xa'mo. Tini xisso taraabbaa gede assewo dagate deamaati yinayita annannunku deamaati yineemmota qara gede kayisate yaate. Wona kayisummonte gede baalunku mancho yine sirchi tenne xissora deama hoogoommero gargarooshshu doogo loosu aana gumuloommero tini xisso taraabbaa doogo anfihunna ronsihu gedensaanni taraabbe lowo manna konni giddo qarrira tuggaa yineemmota adha hooga leeltara dandiita mannu deamaati yineemmota. Deama yineemmo woyte kayinni gashshootu deerri deama ikkita dandiita dagoomu deerri deama annu annu gari deama ikkita dandiita yineemmota kayisateeti. Mitu kayinni afa heerenni qarru isiwa daa hoogeenna asse kiirono kayisa dandiinanni. Roore yannara kayi mannu babbaxxewo garinni tenne deamara lawishshaho songo woshsha, maasso woshsha, Togooreeti konnira korkaata ikkinohu yee kayisara dandaanno. Ikkarano dandaa ikka hoogarano dandaanno. Xawana gobbate deerri kayinsummo lawishshaho Shawwa kayinsummoro woyi Addis Ababa kayinsummoro barru amadamino manni 1,000 aleeti, 1300 aleeti tenne sa'u sase lamalara yinanni hee'noommo. 1900 amadamino barri no, 1300 amadamino no, 1600 amadamino barri no Addis Ababu quchuma mitto barri giddo yaate. Konnirano gambooshshe assineennaati, konnirano ikkinore sarge woshshineennaati, ikkinore yineno kayisa dandiinanni yaate. Qaru coyi wona deamate yineemmote kayinsayi hee'noommona deamate yaate, deama baalunku deamaati yine adha dandiinanni yaate. Tenne deama calla ikkitukki mannu umisi xisso dino yee kuni sheexaanu loosooti yaanna la'nanni mito woyte koroonu dino yee babbaxxewo gari mannu ikkitinokki sokko sayisanna mito woyte amma'note mineno afeokkiha leelleosikkiha dagoomano hakku garinni ikkitinokki sokko sayise ikkinokki qajeelsha ee ikkinokki sibkete sabbake manna qarru giddo tugannaati la'nannihu mitu mitu mannina. Kuriiti konnira kayisa dandiineemmo. Mittu gari Sidaamu gede noore la'nummoro digambooshshe calla tennera sayise aanno yaate. Hawaasi quchumi ledo amadisiisame kayinsummoro mannu gangalataa baseeti yaate. Mannu hawarro daye gangalata, hashsha daye gangalata, ciffaru mini no, babbaxxewori togoorira no. Mannu hodhaahu duuchu no, keeru heera mittu gari turizimete kayinsayiri heera. Tinino xisso hala'lite noowiinni kawira konne xisso abbateno hala'lite koye noohano ikkiro haare harate kaayyuno kunino mittu gari la''antaata ikkiteyoota kayisateeti. Dikkote babbaxxewo tenne xibbira reqecci assaa gede aye manchino millisiro gambooshshu baserano ikko angayi basera, intayi basera, honsayi basera, magasi'nayi basera mannu reqecci assaa gari millisiro xibbu taraawaholla yaa badhera higaa dikkiyo, maaraha dikkiyo yaate. Gambooshshu baserano hatto ikkittoro amadaahe, maga'natto minirano marittoro hakku gari amadaahe, ikkeyowa xibbu hala'le noowa hadhe higittorono kuni amadaahella yaatena konneeti yine ka'ne mitto gambooshshu gambooshshu batiso yinanniha dikkiyo yaate. Addis Ababa mayi batisiyya? Oromiya mayi batisiyya? Tenne xa Jimma oksijiine hongayi geeshsha maashine hongayi geeshshaati ninkewa hattoori daanni no yaa gedenaa kayinseemmo. Kuri iillisha geya mayi assiyya yineemmore kayinsummoro mitte mitto korkaata calla ikkinokkitaati leellishahuna ninke garinni gambooshshu no umisi dilaala afi'rawo. Hakku kayi gambooshshu manniwi haa'ne naamuna hakkoye haa'noommonni hakku manni amadame batireenna anfoommorooti gambooshshu batisiyo yine ka'ne kayisa dandiineemmohu yaate. Woyi Addis Ababu dayino manni wole manni ledo daye kikkisaminoha hakkoye bande ka'ne hakkunni haa'noommohunni kuni batisiyo yine haa'ne mitto korkaata woyi mitto kora kayisa dandiineemmo yineemmota kayisa danchate. Hatto assine kayinni buunxoommoha ikkinoommokki gara konne coye gumulote iillineemmo egennote ikkino daafira xiinxallote ikkino daafira hakku gari xiinxallinoommokki xiinxallateno injaannokki daafirano hakku garino wolqa injo nookki daafirano konne korkaataati yine ka'ne mittu gari wora dandiineemmori ninke deerrino diheera gobbate deerrino diheera wora dandiineemmo kayinni dagoomuno annanninkeno atino anino baalunkunni gargarooshsheho worroyi doogonna agadhe noota agadha hoongummoro tini deamate ledo xibbu tonni gari taraawaa yinayita kayisa danchate. Mito woyte gambooshshu mamoote hari yinayitano kayinsayi xa tewosi xisso mamaagge no hakki saena gambooshshu dayi manni hiikkiichi calluuti yinayita mitu woradu dayino roore roore xa woradaho mannu reyanna la'nanni hee'noommo dee'ni roore quchumu deerriiti reyanna la'nanni hee'noommo ku'u woradaho woyi baadiyyete dayi manni abbe konnira sayise hariyo yinummoro insano yaw gataakki daafira ku'u manni umosi dhibba gargadhate kaayyo roorteenna quchumu hoogiyo yine ka'ne kayisa dandiinayikki daafirano ku'u mannino kuni mannino lamunku mittee taalooti gawajjama hasiissahuna tini tino duuchu gari halashshine la'a dandiinayite yinayita kayisate xaphi assiniro kayinni deamatella tennera assitaati Qara gede deamate. yinayite yaate. Harumsina hee'noyti Sidaamu Miidiyi Neetworkenni koroonu vaayirese lainohunni Dokter Maatte Mangeshu Sidaamu qoqqowi dagoomu fayyimma instituute daayirekitere ledo assinanni hee'noommo hasaawaati. Hasaawi ninke sufayi no yaate. Tenne deammete ledo amadaminohunni kayinseemmo woyte yaw deammete heera xaano vaayirese taraawora umise korkaata ikkiteyo gede kayisse agurootino. Deamme xaano albi rooreyo gari suffanna afantannaati la'nanni hee'noommo wona kayinsanni hee'noommo amma'note mine. Seeru gari amma harunsaanonsa afoo maaske wodhiyo gari mannu harunsaa gede assitaati noo gede heedheenna kayinni hammata kiiro afi'rino mannu foo'linaywi nookki garinni harunsaano koyisse magansi'nanna la'nayi harinshuwa no xaano dikkono ikkituro batinyu manni kuusayi no. Sae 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 saeno ikkara dandaanno. Mito mitowa songono la'nummo ikkiro mangistaawe songora mangiste umise massaggaatera mannu hasiisawo qoropho assikkinni ha'nayi harinsho xaano hala'litella noona, tinina haadhe daggawo rakko maati? Vayrese konni gari taraabbanna deammeno konni gari suffukke ikkiro haadhe daggaa qarrubbare kayinni. Mittu garinni isi qoropha hasiissawo ayeeti? Tini dhibbu shaannohu ayeeti? Qarra gawajjo abbaahu ayeraati? Yinayita tini dawaro higama hasiissaa yeete hedeemmo ani. Togo yeemmo woyte wona amma'note mini ledo amadisiisamewore kayinsummoro amma'note mine mare maga'naa manni umisi qeechi noosi yaate. Dhibbu tini taraawa hoogate. Dhibbu amma'note mine marootto daafira aguraa gataa yee dedeemmo. Amma'note mine amma'note mine massagaa manna gobbateno kalqeteno afamewo manna tini xisso amaddino. Coyinke gedera Wodiidi Afrikira haammatu manni amma'note mine amadame gawajjamewoti muli xaggeeti. Wona yuummonte gede amma'note mine maraa manna amaddaa, amma'note massagaa manna amaddaa, amma'note mine marewo mannano shitiyo yaate. Mittu garinni albaanni Maganu mannaho kulanna mannu macciishsha hoogiro gawajjamaa gede Maganu qaalirano borreessino yineeti. Mannaho hakku garino konne macciishsha yine agadhino heere agadhite gatino heere agadhite gata hoogittoro dhibbu dano amadde shitaa gede Maganu qaalirano borreessino yaate. Maganu kayi agaraa yite ka'e agadhatto doogo Maganuno mannu Maganu mannino Maganu uuno egenno afirewo mannino kulannahe umokki sayisse uuttoro ateeti tenne yannara la'ama hasiissahe yaate. Surrekki keeraanchote nayita layira hasiissaho yaate. Ane garinnino mitto Magano ammanewo manchi gedeno tenne xissora lowore la'aa noo gede qarrano duucha mule heere afaa noo manni gedeno kayisa baxeemmote wona yuummonte gedeno balaxe annu annumisi umira lubbosira base aa hasiissaa yinayita amada danchate. Maga'nara maraa manni dhibbu taraawaa kawira mareemmo woytena yee kae qorophote assinayre asseeti hakkiicho leella hasiissaa. Layinki garinni tenne amma'note mine massagamanno isono amadda dandiitata konne manna gamba asseyo daafira dhibbu hakkaage taraawe konne manna gawajjote giddo tugaata afe hakku mannira qoropho adha hasiissaasi yinayitaati kayisa dandiinayihu yaate. Hattee amma'note mine massagaahu tenne assate, tenne gumulsiisate, tenne harunsate dhibbu sa'aakki garinni mannu maga'no horo afiraa gede rosiisaa woyteno tenne afe rosiisa hasiissaasita Maganu qaalino halaafinete gereewisira hakku adha hasiissa allaala hasiissa konne manna yine worroyi garinni adha hasiissa. Wolu garinni kayinni higgete garinnino biddisa xa biddisa sajjoo 2013 yineemmo mitte amma'note mine mannu gamba yaanno woyte hakku mini woyi hakku gambooshshu hari amadaahunni mitto shoolki deerri manna calla gamba asse maga'naa gede assa hasiissaasitaati woraa. Hakkoye assaa woyteno xeertini agarsiisate giddeessi noosita anga hayishshirate maaske wodhe mannu baalunku maga'na noosi gede kuni biddisu konni gari woraa yaate. Higgete borreessino yaate. Roore yannara xa kayisa dandiineemmona gobbate kalqeteno yaw higge duucha borreessanteyo. Mooraawuno mito yite Maganu mine heere mannu mooranna la'nayi yaate. Konne gargarooshshu loosono agadhe yinanna Maganu mine maraa heere mangisteno fushshiteyota mangisteno ayirrise yinanna Maganu qaalino agadhite gati yaanna hakkiicho marihu mittu gari hakko mannaati tenne xissora umise halaafinete adha hasiissa yawo ea hasiissahu. Layinkihunni hakko magansiisawo mannino halaafinetu noose. Mannu amadame tenne xisso gawajjamaakki gede ga'ara keeraa'mine ka'ne maga'nineemmo gede baalunku assa hasiissaa yineemmota kayisateeti. Gambooshsheno ikkiro konni gari la'nayiho yaate. Biddisa mittu garinni gambooshshe assiisawo manni hala'lado harira gambooshshu haraa ikkiro xeertinya agadhine dhibbu gargarooshshi hara dandiinayita gamba yaa dandiinayita woraa yaate. Konne harunsawo konne gamba assawo konne massagaa manni tennera qeechu noosita hakkoye agare kae gambooshshe assiisa hasiissaasita hakku gari woraa gamba yaanno mannino konni dhibbu daannosikki gede umisi qeechino noosita hakku gari woraana tenneeti la'a hasiissa. Lamunku gari la'neemmo yaate. Mittu gari dhibbu noota afire afina, dhibbu hala'laa noota afina, dhibbu shaannota afina, hakku manchino qeechu noosi hakkoye gari agarewokki garinni gamba yaa hoogate mari maga'na hoogate koo kayi gambooshshe wossa maga'note minino noohu baalunkuraati halaafinetu noohu woyim xa'mama noohu yinayita laa danchate. Mannu heerirooti maga'na dandaannohu, mannu heerirooti gamba yaa dandaannohu, mannu Loosirooti ikkewa iilla dandaannohuno baalunkura halaafinnetu noonke. Wona yoommonte gede higgete worre tini higge higgeno mittu garinni tayisate Maganu qaaleno ayirrisa hoogateeti yeeti adheemmo ani mittu garinni yaate. Qorophite gati yineenna qarru daara daanno woyte umokki e'e minekki cufidhe gati yinanna mannu umosi reqecci asseyo garinni mare dhibbaa yaanno woyte Maganu tennera kula hee'reennahe umikki umokkiiti sayisse utaa nootto ateeti xa'mamatto yinayitaati Maganu qaali giddono kayisa dandiinayihu. Ani leellaaehuno ani ammaneemmohuno konneeti yaate. Konne agarewokki gari marte ka'e Maganu tenne sayise uyinoe yite ka'e Magano woqasattora didandaatto. Magano togo assiyo yite ka'e daattora didandaatto. Dhiwante ka'e goddamatto woyte gawajjamatto woyte umokki tennera adha noohe. Kayinni afikkini tenne hegersikki tenne buuxikki mare kae gamba yaanno mannira hakkoye gambooshsheno ikko hakkoye amma'note mineno ikko gamba assaa manni harunsaa manni hakko sokko sayisaa manni hakkiicho gamba yaanno mannirano halaafinnetu noosi. Mashalaqqe iillishate mannu dhibba reqecci yiinokki garinni hattee owaante afiraa gede assate halaafinnetu noosi yaate. Hakku gari higgete no yaa konni gari worroyireeti yineemmota kayisateetina konni deerri la''a hasiissanno. Wona kayisa aguroommo xaa yannara vayrese hala'ladu gari fincantayi afantanno. Foo'linanni maashine anje no kalaqantayi no babbaxxewori daanni no yoottona konni suudii suffukkiha ikkiro harunse agarankeri maati? Tennera harunse agaraari lowore waajjishaa lawaa. Gobbate deerrino lowo geeshsha qarru giddo umbe hee'noommano lawaae, rooru qarrino daanni nooha lawaae ane. Tini himana dikkitino laoommoriiti kayise kayiseemmori yaate, la''a noommori yaate. Xa ani tenne xisso ledo duuchuri xaadaa, duuchuri hasaambeemmo, duuchuri hakku gari barru barru keenna ha'neemmona. Xa gonxayi base la'nummoro quuxxino manninna tenne xisso kaajjado deerra mareewo manni goxaa gede calla assina hee'noommo yaate. Konne assina dandiinoommohu barrunni amadamaa manni kiironna dhiwaminohunni la'nummoro xa lawishshaho barri barra amadamino manni la'nummoro 112 manni amadamino. Konne 112 manni layina sasu manni dhiwame kaajjado xissonna hakku aleno giddo noo 112 manni layina sasu manni. Kuni layina sasunku owaantete eaho yaate. Layina sasu algi mitto barra hasiisonke yaate. Layina sasu mitto barra hasiisannanke konne manna layina sase goxinsa ha'neemmo hospitaala noonke. Hospitaalenke jawate yineemmoti xa lawishshaho Adaare hospitaale kayisa dandiinummoro 350 alga sa'e dafidhinote. Riferaale kayinsummoro 450 alga hakki sa'e dafidhinote. Koroona kayi worroyihu 100 algaati riferaalete noohu. Wolewa gobbaanoha kayinsummoro gilleetano kayinsummoro yaaneeti une 12 alga hakki sa'e dafirino xa lendayi hee'noyi aguranna. Wolewa koye mayikelete yine qixxeessinoommotino shoyilloo leyaa alga sa'e dafidhinote. Wole Yirgaalamete hakku garira yinummoro 100 alga batinyu sa'ne hakkii dabbineemmo. Kuni shoolu sasu barri wo'ma algu mittu gari yaate. Togo amadama togo xissama quuxxi yaanno manni dayino. Alga agatto woyte hiikkaa mannu mine keeshsha mine owaante afirikki keeshsha woyte reyaannolla wole mit mit mitte xagge dino kawiinni baxxitaati yaate. Hakkii saeenna wona kayisummonte gede mittu garinni mannu foolate qarri giddora maashine hasiraawa dayiro maashinete e'e kae owaante umosi afirikki reyaannoha kiiro gana daggaata garante heedheenna amadame kae maashinete e'e umosi gatehu me'eho quuxxe gatehu me'eho yineemmota kayisa danchate. Settaa anga reetaano maashineteno massineenna garu owaante noonena. Tini ninkewa calla ikkikki koo Ameerikaano jawa gobbara yineemmota Faransayeteno Jarmaneteno Hindeteno kayisa dandiineemmoreeti yaate. Maashinete nafa eehu settaa manni settu manni tonnu eehuha ikkiro settu manni reyaanna lamu woy lamu woy sasulla gataano xa ninkewano noohu yaate. Hattooti leellishawo kalqete noo tajeno leellishawo ninkewa noo tajeno leellishawo yaate. Konni daafira mannu quuxxi yiiha ikkiro maashinete worteenna umosi gataa dino. Maashinete woratto kaayyono hooggaa nootto yaate. Maashine xa ninkewa noota kayinsummoro 10 maashine callate tenne foolaate irkote uyineemmoti noonkete. Tewo gobbate deerri ayeewi kubbine ayeewa dodamme abbineemmotano dikkino. Woxuno dino. Maashine afirattowi umisi dino gobbate deerri yaate. 9 6 maashine gobbate deerri amadde ka'e hakku aanano koroonu gobbaanni wole xisso noowa maashine hasidhaati wole xisso noowa hakku mannirano beekke noottowa koroona worte maashine tennera yaattoti shiimate kiirose yaate. Tenne shiima giddo tenne gobba wolqa giddo maashineteno manna wore kaa'leemmo yaattori dino. Maashinete worteenna gataa noohu shotaho mittu garinni yaate. Konni daafira balanxe assa hasiissankeri noota leellishaa kuni yaate. Koroona owaantete qeelleemmokkita, xagisate qeelleemmokkita, maashinete worate qeelleemmokkita, oksijiinete worre qeelleemmokkitaati kuni leellishaa. Mittu garinni xaano oksijiinere kayinsummoro xa oksijiine ninkewa nooti 100 disa'a oksijiine tenne koroonu hajora yine ka'ne worre xaa geeshsha hee'noommo. Xalbiya lexxina lexxina ha'na hee'noommo la'nanni yaate. Lehena lamala ikkitaati xaa yannara tennera amadantino. Honsayina lamete giddo. Lemina minaaminete gattaati. Barru kayi oksijiine hasiraa manni lexxaa lexxaate haraa no. Basho 10 10 noohu xa kune lehena lamala mare no. Minaalbaat mereero reyaanna woy lubbamanna ajaawu. Hakku lubbamaahu barru keeshshe lubbamaa daafira keeshshe oksijiinete aana maashinete aana keeshshe yaanno ku warafa gadheeti giddeeta konni giddora eaa no. Konni leellishahu qarru giddo hee'noommotaati leellishahu Sidaamu gari yaate. Di Sidaamu garina Addis Ababu deerrino xaa yannara 10 15 manna ikkahu maashine hooge maashine agadhaa heere mulla reyaani no yaate gobbaa heere. Mittore assine anfayiri dino yaate. Mitto tennera sekke amada hasiissaho yaate. Aye gari qixxaambe gobbate tenne gobba agurre Ameerikaho New Yorkete katamirano togoori ikke sai. Raarranna kaa'lenke abbenke maashinenna togo mannu reyino minesino reyino yaate. Ninke deerrino hattoore xa leellanno. Konni deerraati iilline hee'noommo yaate. Tini lowo geya huluullitaati. Konni deerri sunfeemmoha ikkiro reeshsha mini mininni xinqa gattaate yee dedeemmo mittu fayyimate ogeessi gedeno yaate. Mini mininni yaate. Mannu tennera tenne hedo amade kae konni gari kaa'lama hoogiro yaate. Tini mangiste ka'e qixxaawa hoogge ikkihura mamii qixxaambayi mayi woxi qixxaambayi mayi uduunnu kowiicho ninke laashshineemmo dikka gobbaawe daanno gobba aannohu dino tenne yannara xibbu baalawaati kalaqame noohu baalunku qarru giddooti eino baalunku hasi'raano yannaati. Ayewe abbine danfayi noorella horonsi'nayi noore horonsi'nayi woyte kayinni noohu amadama kiiro ajaa daannoha ikkiro gataa hiikkino abbine dandiinanni. Owaantete yine ka'ne manna alga massine amadisiinse calla manna gatisa didandiinanni. Alga calla massine ansoola karre ka'ne hikkiminna yinoyi daafira minaalbaat fayyimate ogeessiwa marre sayikolojikaale woyim koye suurete irko assiniro yiniro ikkinnina goxinsoyi daafirano baxxeyo daannori dino yaate. Konni daafira la hasiissankeri noota leellisha noonketi wolqa hikkiminnu owaante base goxinseenna umose wona yuummo'ne kaajjado xissonna quuxxote eo manna kaa'linanni injo bexaam kiirote shotate. Xaa yannara qarru giddooti noohu tini. Tini qarru giddo noowa oksijiine dandiini geeshsha iillisha dandiinanni yee hedeemmo. Mannu baxi geano batiriro xaa yannara iillisha dandiinanni yee hedeemmo. Oksijiine calla digatissanno. Mitu quuxxote quuxxote maashinete tenne artifishaale maashine woyim mekaanikaal ventileetere yinannita hasi'ranno lowo geeshsha. Xa sasu barri giddo lamu manni togoore hasi'ra noo giddo mittu tenne hoongeenna umosi fooliishshi'rinohu noo gedeeti ninke deerrinni. Gobbate deerri 13 manna ikkanno tenne maashine hansanna iillinikki afirikki reyinohu no. Gobbate Addis Ababu deerri yaate. Jimma hattoori, Diredaawa kawaanni hattooreeti la'nanni hee'noommo. Adama hattooreeti la'nanni hee'noommo. Koye akkalu qoqqowirano maashine hoogge kawi kawa kawa yinanna la'nanni hee'noommo yaate. Kuni leellishahu albaanni noori dancha ikkinokkita leellishahu. Kaaga taaga koye Ameerika mannu goofi togoore hoonge owaante assa hoongi yinanni xa ninkewa dagge noota leellishahu gobbate deerrinni. Konni daafira tini lowo geya huluullissaata lowo qarri giddo hee'noommota leellishaata. Qarra xaano aye geya dodamme aye geya assineno hakko gari tirre anfeemmo deerrano noo injo nookkita oodete umosi taalara dandaannori nookkita leellishanna tennera ikkewore assa hasiissanketa leellishaare noona lowo geya huluullisaa ikkinota kayisateeti. Bexaam yaachishaa gede ikkewo hee'noommota yaate. Kayisatto gari ikkiro harunse daannori lowo geeshsha mitiinsareetina miteekke gargarooshshu loossare kayinso mangistete garino alba qiide keeshshiwo gargarooshshu loossa higge ayirrisate muli barra ki'ne biiro widoo qineessonni millimmo hanafinotaati anfanni hee'noommona insa qeechina miteekke konne higgete worroonni higgete looso agarsiisa annannisi lubbosi miteekke gatisate qoropha noo gedee heedheenna kayinni giwe deame daga daafaahu babbaxxeyo qorophote deamme gatisate mangistete gari assinanni hee'noonni gargarooshshu loosa millimmo biiro'ne widoo nooti maa labbanno? Tenneno gobbate deerri la''a danchate yaate. Wona yoommo duucha woyte higge fultaa yoommo lowore borreessinanni yoommo kalqete deerrino gobba gobbate gari wodhitaa wodho no gobba gobbate gari fushshitaa lallawi no. Xaa yannara Awuroppu giddo Faransaye kayisa dandiinanni, Jarmane kayisa dandiinanni, Ingilize kayisa dandiinanni yaate. Tini gobbuwa la'neemmo woyte albaanni millimmote xisso ajjewo yite agurantewo ajjewo yite ka'e millimmono hoshshono daddalono baalanka fanteenna millimmo kalaqantewonka. Xa hatto assituhu gedensaanni dhibbu lowo geeshsha hala'leenna gobbansa wo'ma wo'ma cuffaa gedeeti iilliteyohu. Wirro cuffaano yaate. Qarru giddora e'e yaate. Dhibbu lexxanna reyanno manni lexxanna jajjabba gobba cuffaano. Koye insa gadachinsa gobbaa fuleenna yaate konni xisso yaate. Ninke gobba la'nummoro albaa lallawu no. Lallawu kuni lallawu leewu aganaati lallawame keeshshihu lowore gadache gadachu giddo woreeti keeshshihu. Wolu gedensaanni tini lallawu yanna gooffeyo. Lallawa kayinni sunfe lallawa didandiinoyi. Sunfe lallawa hoongoyihu hore hoolloyi daafira mannu ite galaare agaare hoogaa geeshsha qaru giddora waa geeha lophitewokki gobbara togoori qarra. Ku'uri gobbara ikkiro anna minira sonkayti kaa'lo saante duuchuri no yaate. Ninke gobbara anna annunku qansichira iillinshe anfayi injono wolqano hatto amanyootino dino yaate. Hatto assineno anfayi yine dadhinayi yaatena togo lophitewokki woy lophitano gobbuwara hattoori injo nookki daafira hattoo giddora e'nayi. Hakkoye aane gobbate deerrinni biddisu fulino. La'ao bissa konne biddisa fushshito yaate. Biddisa konne babbaxxewo garinni manna egensiinsa keeshshinoommo ninke deerrino. Ki'neno mereero leeltitine babbaxxewo pirogiraame sayissinoyi dagooma yine hendeemmo. Lawishshaho wedellaho mitto kume ikkawo wedella konne biddisi aana gargarooshshu aana qajeelsha uyinaati keeshshinoommo base base baala. Amma'note massagaanora qajeelsha uyinanni sokko sayissaa gede assinanni. Ga'labbote bissara keerunna ga'labbote bissara konne uyinaa sayissinoommo. Koye reyote ledo amadisiisa iddirete massagaanora konne uyinaa keeshshinoommo. Massagaanotenna ogeeyyete loosaasinete konne fayyimmate ogeeyye kuri baalanka kakkayishshuwa konne affaa gede biddisa maa hoolloyi maa fajjino yinayita konne egensiisate loosu aana hosiinsayi gede afi'nummo kaayyonni dandiinummo bikkinni konne egensiisate looso hakku gari uyinaati keeshshinoommo. Aa calla ikkitukki qoqqowu pirezidaantete borro mininni konne biddisa anna annante uurrinshara qoqqowaho noo biirora konne gumulleno gumulsiisseno ki'ne la'inayi ki'ne harunsitinayi noo tantano woriiditera iillishshe gumulo uyitaa gedeno harunsitaa gedeno assiisse yinayi gari borroteno iillinsho yaate. Iillinsho ikkinnina gumulate harunsate qarraati xaadehu yaate. Keerunna ga'labbote ledo amadisiisamehuno kuni coyi poletikuno ali gobbate deerrino lowo illacha konni garinni waajjine ka'ne sunfoyikki daafira kuni deamasi kainohunni xa iillinoommo deerraati iilla dandiinoommohu yaate. Hige barru baala tuqu xaadooshshirano ikkiro koye maahiberawe miidiyano mashalaqqe noolla fultaalla no la'aa mannira yaate tenne macciishsha babbaxxewo reediote sa'a pirogiraamano dandiini bikkinni sunfe ka'ne barru baala nafa sayisa hoongiro sa'ne sa'ne tenne afi'ni kaayyo injoo mashalaqqe iillinshaa keeshshinoyina tini baala ikkita heedheenna kayinni dagoomu hakku gari dawaro duuno gashshootu garino hakku garinni qaafo adhine ka'ne da'noonni wonamimmonte gede higge gobbate heedhaa tenne higge nootalla mannu gumulikki gata gumulikki gataa woyte togooreeti daa kullanna gimbiro togooreeti daanno konni ka'ano sekkine afa hasiissawo amada hasiissawo yaate. Mittu garinni qaafo adhate ledo amadisiisamehura gobbate deerrino dadhino ninke deerrino dadhino. Adha hoogate tennera abbitehu togo ikkineemmo woyte qarru giddon beemmo woyte gobbate deerri te'ne hee'noommo Sidaamu deerrinni calla hee'noommo gede la'akki gede wona mannu yaa seekkine mashalaqqe kayinsoommo. Addis Ababu xaa deerri mayi nooro Jimmu mayinni nooro Diredaawu xaa mayi qarri giddo nooro kayinsayi hee'noommo. Oromiyu Debuubi mayi qarri giddo Amaaru oksijine kawiiho gophitayi nootaati kayinsayi hee'noommo hoogge yaate. Goxissaawa hoogge alga kume alga roorewo alga afi'rewo manni umisi hoogeeti xa mileniyeemete ekka yinayiha kuri hoongeeti hee'noyihuna gobbate deerrino ikkewori ikka hasiissawo yinayiiti ammanneemmo. Muli yanna kawa la'inayi hee'noyi gobbate deerrino malla amaallayi hee'noyi yaate gadacho tugate yaate. Ninke deerrino amma'note massagaano ledo gamba assine ka'ne sokko sayissaa gedenna amma'naasineteno amma'no massagaa mannirano sokko iillishaa gede sayinsoommo. Hakki saina keerunna ga'labbote ledo woganna turizimete ledo fayyimmate biironni poolisete komishiinenni kuri baalanka gamba assine insano sokkonsa sayissaa gedenna aantaatera mannu qixxaawa qaafo adhinayita afe agara hasiissaa gede qaafo adhate kayinni roore mannu annu umisira agadha hasiissaata hakku gari yinoyi. Berono macciishshinummonte gede keerunna ga'labbote biiro sooreessino konni ka'a maaske wodhinikki qoqqowinkera millisa jaddote woy wonjala yaanno garinni sokko sayisanna macciishshinoyi. Higgeteno hakku gariiti wona yeemmo biddissira borreessame afamawo yaate. Hakkoye saehu jaddote woy wonjala yaanno gariiti. Konne saehura higge fajjitaa qaafo adha fajjitaa gedeete nooti. Tenne harunsine ka'ne qaafo adhina manna taashsha hasiissara taashsha hasiissaa yineeti ammanneemmo. Tennerano ga'labbote keeru bissano tenne assitaa qaafono adhitaa yineeti agarreemmono. Ninke widoonnino fayyimmate uurrinsha sagalenna hatto labbaa qorqorto assitaa biirote biilloonyu kifileno tinino konni ka'a hattoore hasiisaakki hattoore assikki leelte uurrinshara hakkoye mine cufate geeshsha hadhaa gede fajjo gobbate deerri fajjinoyinsata ikkito adha hanaffaa gede kulleenna millimmo assitaano Hawaasi quchumirate daggaa lamala hanaffe konne qaafo adhate leellishaa yineeti agarreemmohu. Qixxaabbaano hakku gari manna mashalaqqe uyinanni hee'noonni duuchu garinni dhibbu lowo manna gudaa ikkino daafira cincatenni rosiisate calli konne lowore taashshineemmo diyineemmo. Mitte gobbara doobbe ka'ne fanneeti manna itaa gede assinanni geeshsha iilline mannu waajje minira gede assinanni. Mitte gobbara base cunfanna la'nanni. Mito woyte ga'labbonna keeru biso manna gante ka'e mine qoltaa gede togoore assitaa gede assine. Ninkera daddalono hooga hoongiro, loosono cufa hoongiro, maga'nono hoola hoongiro kayi maga'note mine mannu qorophiyo garinni maga'na dandaanno gede gambooshsheho gamba yaanno woyte higge taare agare hakku gari gamba yaanno dandaa gede hodhishsha hodhaa woyte worroyere agare kae hakku gari hodha horonsiraa gede assa hasiissaa yinanni ammanooti noohu. Xa lawishshaho gambooshshu ledo kayinsummoro wona ofolline ka'ne gamba yinanni gara kayinsoommo. Wi'late ledo amadisiisameno noo amanyootino taala hasiissaata. Dikkote ledo noo amanyootino taala hasiissaata. Roorenkanni konne xisso sanotenna afuu wido taraabbaa xisso ikkasenni mannu gobbara fulaa woyte tenne foxxo wodha woy maaske wodha gadadishsha ikkiteewota baalunku manni tenne macciishshahuno tenne la'aahuno woleho iillisha hasiissaa gede na gadadishsha ikkiteewota konne wodhikki leellinohura keerunna ga'labbote bissa affe ka'e adhitaa qaafora ninke umisi annu annulla xa'mama tennera fayyimmate biirono xa'mantaa dino, instituuteno xa'mantaa dino, qoqqowu mootimmano xa'mantaa yine dendeemmo yaate. Tenne assa qansichira qaafo adha dandiitaa yaate. Higge fajjitaansa jaddote wonjalaa yino hattee affe qaafo adha dandiitaa xaano gobbate deeri worroyeti hakko gari leelta. Tenneno assinannihu kayinni hakkoye mancho woy hakkoye manna gawajjate dikkino lubbo gatisate mannaho dhibbu iilleenna owaante konne dhibba qeellayikki daafira gargarooshshu calla qeelleemmo yine ammanneemmo daafira di koroona callaati. Aye woyteno taraawaa dhibba qeellayihu gargadhiniro callaati. Gargadha hoongiro owaantetenni tenne ajjo uduunninni ajjo wolqanni ajjo miinjinni diqeellayi aye woyteno taraawaa dhibba aye woyteno taraawaa dhibba qeellayihu gargariro callaati. Gargarooshshooti loosa hasiissa. Gargarooshsho koroona xa worreeri xawoho konne assateeti qeelleemmo. Konnira assanna assisiisa mangistete woy mootimmate deerri agarantaana tenne ikkaa nooreno qeelleemmo xaano buicho hunnummoro xeessinummoro ikkinnina koye owaante uyine fayyimmate mine dange ka'ne ayi aneho oksijiine hoogina togo kaa'le yine dikkino. Balanxe kooicho loonsooti. Annannanka konne manna baalanka yeemmo mangistete loosaano ikko mangistete loosiisaano ikko qeechu tenne qansootuno heeriro wona kayisummonte gede xaano kayinseemmonte gede aye woyte taraawaa dhibba koroonano ikko wole dhibbano gargadhiniro callaati meessi keeraanchimma calla agadhino meessa qorophinirooti hakka maatete widoonni assinaa ka'ne uurrinshaawe assine ka'ne hakku calla loonsirooti togoo xisso gargadha dandiinannihu koroonano hakku gariiti qeela dandiinannihu. Tenne assa hoongummoro kayinni qarru giddo hee'noommo. Tennera mootimmano mootimmate gede qaafa adha hasiissa adhitaa yee noommo gobbate deerrino kaajjori daani noota afa hasiissa. Kayi balanxe ninke deerrinni konnira hasiissa. Xa Hawaasi quchumira la'nanni hee'noommoni danchaho ditennenna xa dimitto yaate. Ollaa ollaaho mannu la'aano wi'la kalaqantanna dunkaanu noota la'aano afiyo manni reyaani no. Wona dikayisoommono yuniversitetenni profeesere reetiyo amma'note mine massagaawo anfoommo manni reeno jawa yinoommo jawa hoonga hee'noommo amaalaaho lossaaho ikkewore assa dandaanno yineemmo annannanka ama hoonga hee'noommo anna hoonga hee'noommo mittu garinni reeno manna ninke Sidaamu garino la'nummoro xa 202 manna ikkana xibbu manni lowoho yaate. Konni 202 la'neemmote dirinsa 15 44 diri mereero noohu aja ajenna 49 manni reeno. 49 manni konne tenne xissonni 15 44 diri mereero noo manni reeno yaate. Kuni aja dumereetiyo yaate. Aja dishaanno yinayihu soro ikkiteewota kawaa qole seesa mito mito woyte mashalaqqe babbaxxewo midirano sa'ana laeemmona jawa manna gundayi hee'noommo. Di jawa manna calla gundayi hee'noommo. Aja mannano gundayi hee'noommo. 15 diri worihuno 4 manni reeno. 15 diri worihuno 4 manni reeno konne 202 giddo 4 manni. Kunino shiimmaaddu qaaqquulli no. 2 aganihu reeno, 9 aganihu reeno, 10 dirihu no, 6 dirihu no reeno yaate. Konne 4 mannaati yeemmo kuriiti yaate. Kunino reyaani no. Diamadama callate reyono no. Wolu garinni wona konne 202 manne kayiseemmo woyte aja ajeenna leya manna ikkaahu leya manna ikkaahu yaate. Leya manna ikkaahu aja ajeenna tenne xisso ledo amadame lende mashalaqqe uneemmori hee'reenna wole xisso noohu ledo amadisiisanteyo xisso noo mannaati reyinohu. Gateyo kayinni lemiina lamalu manna ikkaahu mitte xissono nookkihu keeshshiteyo xisso nookkihu yaate. Keeshshiteyo xisso nookkihu mitto xisso afi'rinohu koroonu kae calla reyinohu yaate. Kunino wole aanteyo xisso woy galo xisso nooha calla shaanno yine ka'ne sayinsayi sokkono digaraho yaate. Konne mannano shaanno, ajano shaanno, jawano shaanno. Galo xisso noohano shaanno, galo xisso nookkihano shaanno yaate. Konne ikkinota afa hasiissanno. Wona gargarooshshu ledo kayinseemmoterano kawaa qole sokko sayisate gargarooshshe yineemmo woyte tiyo amadame ga'a hurittoro wole amadama hoogakkira mittu waastinnu dino yaate. Woowe mittu adhaahu dino yaate. Koroonu anfoommoni xa ninke fayyimmate ogeeyye afoommotino ane deerrino ninke deerrino qoqqowu deerrino gobbateno la'nanni hee'noommorino mitte amadame huriyo yineenna mirmaramosi lame sase hinge assineenna looso owaantete agure giwehu gargadha giwe kae mitte goroommo yee kae giweno amadameo mannino hedeweelcho amadameo mannino sayikkita amadameo manna anfoommono ninke koroonu xisso tini kawa daggunku iso umosi keere sayikkita wirro amadameo sayikkitara amadame yeete kayinni quuxxi yee kae Maganu kaa'leenna gateyo manni ogeessino qoqqowinke deerri konni leellishawo mitte amadame roomona ga'a gatoommo yaanna dikkino agadha qoropha baalante yannaraati ikkitino mitte amadame no gateyono xaano galagalcho amadame qaru giddora waate roorenka xisso tini ledde ledde amaddate qaru giddo tuga dandiitatano ikkiteyoota kawaa anfe qoropha hasiissaa yinayita tenne sokkono seekkine kayisate. Dokter halashshine kayinsoommo batinyirano jeefote xagichu ledo amadamewore calla kayinse hasaawanke gundeemmona xagichu anfummonte gede xaa yanna kittiwaate uyinanni hee'noonni gargarooshshu yaa isi ledo amadaminohunnino babbaxxeyo xa'mubba ka'awo kittiwaatu wole qotu xissora reqecci assawo yinayino sae sae mite gobba aana uurrinsoyitaati la'noommona kayi ninke gobba garinni xaa geya xagicho kittiwaate uyinanni harinshooti afantanni noohuno ka'awo gungummenna ninke gobbara noore maati yaannoha kayinse gundo. Danchaho kittiwaatu ledo amadisiisamewo umihunni kittiwaatu maati yinayiha manninke seekke amada hasiissawo. Kittiwaateho yinayi woyte mittu garinni xisso hatti daggaa woyte bisu afe daanno xibbira umosi qixxeesse gargadhate wolqa lexxate yaate kittiwaateho yaa. Uyinayihu kuni kittiwaateho yinayihu shota xissooti. Atera qarra dabbitaa yine ammanneeti uyinayihu. Kayi hakku xibbi maati fiixaho yaate. Hakku xibbi fiixaho kittiwaateho yaate. Fiixaho bisikki daafurikkinni qaru giddo uwikkinni rose daanno xibbe kaajjado xisso daggaa woyte hattee rosiyo daafira hakku xibbi daye do'okka iso ikkiyo daafira daye damadaahe yaate. Wolu gari bisikki giddo gargadhate kaayyo ledootto luphi assootto yaate kittiwaateho yaa. Di koroonu kittiwaate calla ikkikki wole xisso baalante kittiwaate qaaqquulleho noona kittiwaate no jajjabbaano babbaxxeyo gari seenneho noo xisso balaxxe bisikki rosaa gede allamaammandaya garaati. Hakkoye allamaamadde tenne daanno xisso gargadhate wolqakki ledate yaate kittiwaate yaa mittu gari yaate. Hatteera ootto kittiwaatenni bisikki gargadha dandaaro rose hoo'laa yinayiti mittu gari la'nayite yaate. Vaaksiinenna immunite yinayire immunization yinayire no tenne giddo yaate. Vaaksiine yinayi qasate yaa konne kittiwaate adhate yaate. Vaaksiine yinayiti vaaksiine hatteeti. Bisu kayi gargadhate kalaqira yinayi woyte immunized ikkiyo woyim hakkoye dhibba gargadhaa yinayi no yaate. Hakku gari mitte tenne laate yaate. Xaa yannara koroonu kittiwaate ledo amadisiisameyo duucha ayinati woyim duuchu gari kittiwaate gobbate kalqete laalaa noohu woyim laashshinayi hee'nohu kalanqayi hee'nohu yaate. Konni giddo ninke gobbara yaa mittu dani kittiwaate dayinohu. Kuni kittiwaate xaa yannara Ingilizete qooxeessinna Hindete qooxeessinniiti laale kae tenne gobba daye iillaa noohu yaate. La'nayi hee'noommo AstraZeneca yinayi kittiwaateeti yaate. Oxfordete raayinni raayinohu Oxford yinayi yuniversite widoonni Ingilizete gobbanniiti raayinohu. Hakki AstraZeneca yinayi konne xagicho amarrattawo woyim laashshitawo uurrinsha widoonni higeeti konni kittiwaati iillaa noohu. Konni kittiwaati ledo amadisiinse gobbankera xaa yannara umo ogeeyyeteeti fayyimmate ogeeyyeranna fayyimmate uurrinsha mine loossaaraati uyinanni hee'noommohu. Balanxe rosiisate coye mannu adhaa gede jawaachishate kaajjishate coyeeti assa hananfe hee'noommo. Tenne lamala giddo kayinni baalunku ogeeyyenna baalanka fayyimmate uurrinshara loossaate adhitaa gede assine hakku gari loonsayi hee'noonni. Kalqete konni kittiwaati ledo amadisiisame ma xaadi mageyi manna adhisi maati xaadiri yinayire duucha huluullote gede ikke tuqu xaadooshshira roorenkanni kone dagoomu xaadooshshira yaate Facebook ora kawa ka'a haranna la'neemmo ninkeno ninke garino kalqeteno xawishsha uyinoyi hajooti. Roorenkanni Awuroppu gobbara togoori xaadeenna Awuroppu gobba roore konne kittiwaate uurrisaa deerraati iilliteyohu. Iillituu gedensaanni maati waatu ledo amadisiisame konni kittiwaati ledo dayino yite kayisseyohu mundeete geaati yite kayisseyo yaate. Mundeete gea kun xisso abbitawo dabbitawo yinayita la'u gedensaanni tenne xagga tenne vaaksiine fajjiteyo gobbano no kalqete fayyimmate uurrinsha woyim WHO yinayiti no. No kuri la'e ka'e xaadeori nookkita konni xisso amadisiisame dayinokkita buuxisiissino yaate, egersiissino yaate. Konne egersiissu gedensaanni qaru dinoo yitaata iilliteenna wona uurrissu gobba lawishshaho Faransaye, Danimaarke, Ingilizeo, Jarmaneo kuri kayisa dandiinanni yaate. Qara gede Awuroppu gobbaati baalanti yaa dandiinanni, Bulgaariyao kayisa dandiinanni, Nooriweo kayisa dandiinanni. Kuri uurrisseo uurrissu gedensaanni gara ikkinokkita uurrisseo sorote ikkinota ammante dagansara dagoominsara konne kittiwaate galagalcho uyitaa noo gedeeti xa anfoyihu. Hakku garino baxxewori iillota dimacciishshinoommo yaate. Ninke gobbarano xa lawishshaho ninke qooxeessi garinni tenne umo hanafisiinsummo barra 9 ale higaa manniraati uyinoommohu. 9 manni giddo hige kune macciishshitinanni yine hendeemmo, wole tenne xisso amadame wole jaddo giddora eohuno dino, reyinohuno tenne xisso ledo amadisiisame noo yine dendeemmona heeraa yineno hakkeeshsha dagarrayi. Mittu garinni kayinni xagicho ikki geeshsha parastamoleno ikkituro shota yineenna yaate mannu koye umu damuumera woy ibbabilo adhata parastamoleno ikkituro umiseti qoteho abbitawo side effect yinayiti heera hooga dandiita yaate. Mannu bisi gari babbaxxara dandaanno yaate. Mannu biri sumuu yee adhe raaya hoogara dandaanno. Yannate geeshsha ibbabbilu godowa sumuu yaa godowu xisso, godowa gobbara qola, looqqe looqqe assa kuri xaggate kalaqaminni bayirinni xaaddara dandiitaareeti. Aye aye xagichirano kittibaate calla ikkikki yaate. Wolu gari kittibaate yaa wona mayyaate yeemmohano kayisoommoha ikkino daafira hattoo ledo amadisiisame shiimare daafursate gedeeri iibbabbishate gedeeri konne xagicho adhinanni woyte xaadara dandaanno. Kuni nooreeti agarrayireeti no yaate. Hakku kayinni lubbote sayise aannohanna kooee daanno dhibbinni ledo heewisiinsiro qaru giddora tugaawo yine dadhinayite yaate. Aanno honyanna aanno gawajjo lamenta heewisiinsiro aanno honyi rooraa daafira horonsira roortaa daafira konninni hakku woyyaa yinayita ammanne harinsa hee'noha ikkinota kayisate ninke garinni kayinni gobbanke garinnino kayisa dandiineemmo. Kittiwaatu ledo amadisiise kalqete deerrino kayisa dandiineemmo. Indoo mite mite Afriku gobba mayita kittiwaateho yineenna kalqete fayyimate uurrinsha adhino yite fajjiteyoha ikkiro woyim xagichunna sagalete uurrinsha FDA yinayite yaate togo xagga fajjitaatino yaatena tini kalqeeti fajjiteyota affiniha ikkiro kittiwaateho yinanni saoonke'ne yitawo. Lawishshaho kowiicho Ruwaandu pirezidaanticha Pool Kagame lowo geeshsha hattoore kayisanna la'nayina ninke gobbara togoore afire kaisi indoo togoo kaayyo afireeti sa'e adha abbenke yaanno geeshshaati yaanna la'inayihu yaate. Kuni leellishaahu tenne kittiwaate laashshitawo gobba lophitewo gobbaati, baaluri angansa nooreeti. Ninkewa kayi laashshate wolqano dinonke, laashshinoha umose afi'ne manninkera iillishate kaayyo dinonke. Seekkine ammana hasiissawo yaate. Afi'reha ikke ayeno mancho konne macciishshahura afidhe ka'e kittiwaatu babbaxxewo gari abbawa assaho yineenna sa'ayera ani diamaaleemmo yaate. Ateno ikkittora aneno ikkummoro tenne kaayyo afi'rummoro adha nooe. Mayira mannu reyaani no, mayira mannu gawajjamaa no. Kuni xisso suffaate seekkine afa hasiissawo. Tewo koye woy sheexaaneho woy maganu hanqooti woy yineenna gattata dikkitino. Seekke ammana hasiissawo yaate. Daggewo xisso mitte ise aye garino ka'o aye garino daggo daggewo daggu gedensaanni manna shitaano suffawo gargadha hoongiro gargadhine kan ikkeyowa uurrinsiro gattaana kittiwaatu mittu gargarooshshu doogo giddo mitto yaate yaate. Dhibba wo'ma hunaa ikkikki gargarooshshu doogo giddo mitto yine kayisateeti banxayihuno hakku deerriiti adha hasiissawo. Wole gobbano suffeyo ninkeno hakku gari uyinanni hee'noommo. Tenne daggaa lamalarano baalante fayyimate ogeeyyeranna baalante fayyimate mine loosaasinera tenne hajo harunse kaa'lano mannira uyinanni gede gobbate deerrinni uyineenna xa ga'anne barra ninke deerrinni babbaxxewo woraddanni gamba assinoommo tenne kittiwaate uursiisate aate ledo amadisiisame qajeelsha uyinammoraati. Hakku gede qixxaambanni noommo. Xaa yannara 2 hospitaalera noo ogeeyye kittiwaate uyine gundoonni, riferaaletenna Daare hospitaalera. Wolete mootimmatano ikkito mootimmate weelo ikkitewo fayyimate uurrinsha tenne xisso mannu mare insawa xaada dandaanno yineemmota konni gari kattambeemmoha ikka tenne amada hasiissawo. Kayinni fayyimate ogeeyyeno ikkituro dhibbu angansa dayenna mayi gawajjo iillaa noo daafira affeyo daafira umonsa balaxxe gargadha hasiissawo. Tenne kaayyo galagalcho tenne insawa hingayi dikka. Tenne hakkii sa'niro dironsa layino onte ale higewo mannira baalaati uyineemmo yine hakku gari giddoo loonsayi hee'noommo. Hoodete kayinni dirinsa 18 layina 4 diri mereero ikke hee're wole xibba tagwaadaanya afi'rinoha ikkiro konne mannano aate hoodete aantete uyinammora qixxaambanni hee'noommo yaate. Dirinsa 18 24 ikkino mannira hoodete uynara qixxaambanni hee'noonni. Wolu gari ikkikkinni wole xisso tini galo xisso nooha ikkiro yaate konne manna roore xisso kaajjatenna shaate widira leeltino konne aate hingeemmo 15 diri ali manna yaw xisso noohano ikko hooginohano baalankaro uynanni. Hakku woriha kayinni wona kayisummonte gede 18 24 hakkoye uynummo gedensaanni tenne uurrinshawa yine danganni ayeeti reqecci nooro xa lawishshaho rosu mine kayisa dandiinanni, ga'labbote kayisa dandiinanni, mangistete loosu bissa yinanniwa dangara dandiinanni. Hakku gari yinanni wole wole baalanka dagoomira hakku gari iillinsha dangayita ikkitanna tini yaw taru tarunni aante aantetenni iillitu yannara dagoomaho mashalaqqe uynanni hakku gari uyna ha'neemmo. Xaadaari hee'riro xawootilla saambayo badhera maanxayire tini lubbote hajooti heeshshote hajootina konni gari la"antaata ikkitinota kayisateeti. Kayi kittiwaate afire sa'a wolu garinni ani yaw umo'ya xibbunni gargadha dandoommo yee ammana ikka hoogguro tennera busula hasiissaa yeete ani mittu gari kayiseemmohu. Kayinni kittiwaate adhinoommo yine ka'neno deamada hasiissaa yineemmotaati. Kittiwaatu konne kaajjado xisso gargara reyote gatisa dandaa kayi amadama hoola gara dandaanno yinayita mittu gari laate. Hakkii saenano bisu umosi kittiwaate uyneenna dhibba gargadha dandaanno woy dhibba gargadhate laala immunite woy immunized ikka yineemmo gede wolu gari dhibba gargadhate wolqa kalaqira yanna adhitaa yaate mittu gari kittiwaate adhitto barranteo fulteenna dhibba digargaraa yaate. Ikkiwo yannara gedensaanni bisu rose rose ikkiwo yannaraati immunized ikkatto woyim dhibba gargadhate kalaqa hatto kalaqattona hatteeno anfe kae fayyimmate ogeeyyeno ikko wolu manni hakko garinni laira hasiissawo. Kayinni kittiwaatu gargarooshsheno riqiwaa dikkino, baalanka gargarooshshe riqiwaa dikkino, mitto gargarooshshu doogga giddo mittona albira wolu garinni xaande hasaambayitinna togoori agarame heeraana tenneeti kittiwaatu ledo amadisiinse kayinsammo dandiinanni. Xaa yannara kayi fayyimmate ogeeyyera wona yuummorira uyineemmo hattoonni una ha'neemmo ikka wolu gobbate deerrino daanni haraa ikka yinayita kayisateeti. Mittu kayinni tenne ledo amadisiinse kayinseemmo xa haaro koroonu xisso no yinayiri no yaate. Haaro koroonu xisso tini gobbanke giddora e'eo yineeti ammanneemmo ninke garino. Malaattano xaa yannara leeltaa nooti leellishshawo hattooreeti leellaawo yaate mannu. Togo yeemmo woyte ganshu amadino yineenna umo damuunseyoe, biso xisseyoe, mikita xisseyoe, maala xisseyoe, gagaso xisseyoe, buusano nooe yineenna fayyimmate ogeeyye minira woy fayyimmate uurrinshara duuchu manni maranna la'nanni hee'noommo. Mariwa kayinni shiimmaadda mundeenna ikkikkiwore haa'ne tayfoode no yine qollannaati la'nanni hee'noommo. Mittu gari ditayfoodete koroonaho yinanni hee'noommo. Buuxa hoongi geeshsha hattoo malaatta afi'rinohu koroonaho yine yineeti xaa yannara kalqete deerrinni xawishsha uyinannihu yaate. Togoo malaatta wona yoorenkanni umo damuunsa, iibbabbisha, buusiisa, mikita daafursa, nyammo hooga, kuni bisu xissa kuriuu amadisiisameenna iibbabbi'u kuriuu xaadeenna afaminoha xaa yannara buuxo assine dinoe yina geeshsha koroonaho yaate yaate yineeti konni gari yinanni hee'noonni. Tayfoodete yeenna mannu deamanna hawama dihasiissanno. Babbaxxewo baserano goxaahu tayfoodete ane tayfoode xissiteyo fayyimmate ogeeyye togo yiteyoe yaanni woy ganshu amadeyoe yaanni umosi doga dihasiissanno yaate qoropha hasiissanno yineemmota kawaa qolle tennenkeno kayisa hasiissanno. Fayyimmate ogeeyye hattoo malaatta afi'rino manni buuxamaa gedenna afaa gede assate irko assitaa gedeno konni gari kayisate baxeemmo. Xaphi assine kayi kawiichinni kayinseemmo woyte xaa geeshsha kayinsoommorinni dagooma adha hasiissaari koroona no heerano heeraa no calla ikkikki xaano heeraa heera hoolleemmo gargadhinummoro callaati. Heera hoolleemmo tenne xisso ajinsheemmo konne e'noommo qarri fulleemmo reyannonke manna ajinsheemmo fayyimmate ogeeyye barru baala la'ano reyo gatinseemmo fayyimmate ogeeyye barru baala mannu reyanna mannu qarru giddo wanna oksijiinete qarrame foolanna la'anota kaa'lineemmo gargadhinummoro callaati. Tenne xisso qeellummoro gargadhinummoro callaati. Owaante uyine dhiwamino manna kaa'la dandiineemmo ikkewore qaafo adhinummoro ninke uminke aana qaafo adhino maate maatete gede qaafo adhino rosu mini rosu mini gede qaafo adhino amma'note mini amma'note mini gede wi'laawa maraawa wi'late qaafo adhiro callaati. Tenne qaafo adha hoongummoro wona yuummonte gede kaa'la hoongeenna tenne reeshsha mini xinqa taaga wole gobbara kayinseemmoti nafaranke dagge nootaati afa hasiissaahu. Ate ane mine mannu amadame reenna qarru giddora uweenna oksijiine hoogeenna woy ikkewo fayyimmate ogeeyya woy ikkito fayyimmate uurrinshara dowwollammora albaanni balanxe xa qaafo adha hasiissaanketa leellishawo kuni yaate. Anninke mine xaanni adhe yeeti ani sokko sayisa aterano ikko wolehono kowiicho konne macciishsha la'aankehura baalaho umi'ne aana qaafo adhe. Atewa dayinokki daafira wole minira ankaakka daafira agartooti. Atewano daanno. Daannota ho'latto gargadhittoro callaati. Daannota ho'latta gargadhittoro callaati. Tenne assinummorooti kaa'lama dandiineemmo. Tenne qarri giddo fula dandiineemmo. Gobbate geerrino konne yaa dandiineemmo. Coyi'rakkikki Ikkewore yaa ikkikki tenne mashalaqqeno mannu afaa gede hakko garinni xaandeemmo gari annu annunku qaafa adhinummoro hakka tenne xisso sa'neemmo. Mootimmate gedeno xaadaare la'nanni hiikku roore roore guma abbaanke yineemmotanna dagoomu hiitto ikkiro roore lubbo ba'aakkita hoolleemmo yinayita la hasiissa halashshine la hasiissawo. Tewo doogo cuffe woy ollaa cuffe woy katama cuffe yinummoro mannu ite age hosa hoogara dandaanno daafira tenne hedote giddo wolqankeno hedote giddo worraati assinayihu mitte doogo calla dila'nayi lubbo doogo cufittoro mannu itaare hoogiro roore reyara dandaanno koroonu shaanno aleenni yinayitano hedote giddo duucha halashshine worrayiri nootano halashshine la hasiissawo. Kayinnilla baalunku halama hoongummoro baalunku sharrama hoongummoro baalunku tennera hedo amande tenne taalo amande taalo understand assine taalo qoropha hoongummoro xisso qarrissankera dandiitawo. Huluullote giddo qarru giddora hee'noommo. Tenne afeeti baalunku qoropha hasiissawo. Maganuno tennera kaa'lanke hendeemmo. Maganu mine huucci'neemmo woyte kayinni umonke qorophine ka'ne Maganu rosiisewonke tenne sa'ne mimmito sayinseemmo mashalaqqeno heedhaa yee ani mittu garinni dedeemmo. Annu annunku halaafine gashshoonu halaafineti noonke galloommorino halaafineti noonke baalunku halama hasiissaa yinayita tenne amande gunduma. Ayirradda harunsaanonke Sidaamu Miidiyi Neetworkenni koroonu vayrese lainohunni gobbate noo deerra Sidaamu qoqqowira taraawote harinsho lainohunni hattono qorophate assa hasiissawo hajubba anni anninkewi mayi agarama hasiissawo yaannoha kayinse Sidaamu dagoomu qoqqowi fayyimmate dagoomu fayyimma institute dayrektere Dokter Maatte Mangashu ledo hala'lado hasaawaati assinoommo. Harunsininte gede ninke sokkano Dokter Maatte kayisa yinte gede yaw xibbu anni anninke baalchiwano millinseemmo faro baala xaanora keeraancho dikkitino. Qorophinummoro calla ganteemmo taanfe millimmonke baalate konni xibbira reqecci yaa hoogate uminke qeecha fula hasiissawo yitaati qixaawonke sokkaati yaate. Dokter yannakki uyite ninke ledo dagge keeshshotto daafira harunsaanonke su'mi lowo geeshsha galateemmo. Ki'neno harunsinonke daafira lowo geeshshaati galateemmo. Qixxaawote ledo Akaalu Tseggayehu ledo keeshshummo wo'ma istuudiyoote ogeeyye ledo mitte ikkatenniiti millimmonke baala qoropho yita ikkito keerunni.